Ditato di kursi, digambar wayang sayang. Buat Bapak Nali CS sekeluarga. Siapa bilang memang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Buat Bapak Amin Kalau tidak karena kunci, kalau tidak karena kunci, manalah mungkin memang buka lemari. Kalau tidak Pak Mandor Marju, karena janji bos Barca. Kalau tidak Bang Boy, karena janji. Mana mungkin saya datang kemari. Surabaya memang berupa-rupa. Bapak Amin S. Surabaya berupa-rupa, ya sapu tangan jatuh di lumpur saya. Ya sungguh lupa memang tak bisa lupa. Sungguh lupa tak bisa lupa. Lupa sebentar di waktu tidur. Asal kapan jadi benar, asal kapan menjadi benar. Buat putra kayu besar. Si orang lain. Nggak kelihatan ya? Tapi Iya nggak kelihatan. Langsung gocapan. Bapak Amin S sudah datang apa belum? Jauh. Jauh. Antar mah di sono no, tadi mah. Buat Bapak Nali CS sekeluarga, juga buat para undangannya, buat semua tamu. Masih dihibur bersama Putra Kayu Besar. Pimpinan siapa ya? Jali-jali bunga jantan, Bang. Buat Bapak Nali CS. Layang, layang memang terbang melayang. Sayang di saya jatuh di kursi di gambar wayang. Ya, siapa bilang memang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Ya, jali-jali memang ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Lagu jali-jali ini dianya. Bali enak si jali-jali. Sayang disayang, lagunya enak memang merdu sekali. Paling enak si jali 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 jali. Sayang disayang, lagunya enak memang merdu sekali. Capek sedikit sayang, tidak peduli sayang. Capek sedikit tidak peduli, asalkan tuan rumah Baba Nali senang di hati. Jalilah jali, siantan lagunya sayang. Belibis mandi sepanjang kali. Bapak Haji Amin S udah datang. Warung bingung memang gedong sawangan Bapak Haji Amin S. Sayang Bapak Mandor Marjo, belibis mandi sepanjang kali. Pak Mandor Marjuk mana Pak Mandor Marjuk? Ya hati bingung memang bagai layangan saya. Hati bingung bagai layangan, sedih sekali setiap hari. Bang ngomel dulu situ. Ngomel. Ya, masih bersama Gambang Putra Kai Besar dan tentunya kerjasama dengan Lenong Cahaya Cempaka yang dipimpin langsung oleh Bang Midin. Dan juga nanti kita saksikan bersama-sama cerita Lenong dari Lenong Cahaya Cempaka. Ya, tentunya langsung dipimpin oleh Bang Midin Culik. Iya, maklumlah dadakan begini. Laju suruh nge-MC. Dan juga barangkali buat abang-abangnya selamat datang kepada Bang Gandang Adul yang Bang punya MC. Wilayah nih. Bang MC. Iya. Kan Bang MC mah orang sini. Iya, saya baru sono. Orang mana Bang? Kayu Besar. Ya maksudnya banyak kenal, bilang-bilangin namanya. Oh namanya tadi ada Abang Ganda Gandul. Iya, Ketua Umum Kombet Komunitas Betawi. Iya, ya, bibir doer makan kedongdong apa Bang? Coba itu apa dah? Nyawer dong. Oh coba. Mana pulangnya jauh, mana becek naik ojek. Emang ada? Ada kali mah. Belum. Bang Laris. Belum. Ya tentunya. Ya silakan yang mau request lagu Gambang Kromong. Ya silakan aja. Ajukan requestnya apa, lagu apa? Lagu. Iya, masih. Tenang Bang. Iya. Bilangin sama yang minta lagu, nggak usah pakai DP. Nggak usah pakai DP. Angsurannya aja yang lancar. Aja, iya tenang. Udah ada Po. Hah? Udah ada. Udah. Cuma belum tukerin. Tukerin sendal kali. Ya baiklah, mungkin kita dengar lagi masih bersama iringan musik dan juga saya ucapkan selamat datang para tamu undangan yang telah memenuhi undangan Babai Nalih dan istri, dan juga kami persilakan mencicipi hidangan yang telah disediakan. Mari Bang, kita minta lagu Bang. Lagu Cinta Nangis. Oh, Cinta Nangis. Lah habis yang masih nggak ada. Tapi nggak ada yang ngasih jadi gue nangis. Coba itu. Ya, langsung saja kita dengarkan lagu Gambang Kromong yang berjudul Centeh Manis. Lalu manis. Ayo, jangan malu-maluin. Jangan malu-malu gitu. Kalau mau nyawer jangan malu-maluin. Emang udah manis? Manis. Belum ada gulanya kali. Manis. Aku manis, aku manis. Ali gung ada, ali diguna. Buat Bang Keneng Adul, jiwa manis. Bang Keneng Adul, Ali diguna. Sirih di gunung makanan nyonya. Sayang adiknya. Kalau hati saya bingung memang kena diguna. Aduh sayang, hati bingung kena diguna. Kalau diguna ada, diguna ada, sama yang mana oh cente manis. Ini lagunya dipandang manis, apa maunya? Mana di mana anak kambing saya, anak kambing saya di bawah pohon meninjau. Mana di mana jantung hati saya, jantung hati saya, Neng Ida baju hijau. Bawa kilap digerumutin. Iya. Cucu mulu dia tuh di sini. Ya bajang-bajang memang kekali sutra. Jiwa manis memang kekali sutra. Bakarlah tulang baunya sakit. Sayang, sayang adiknya. Dilihat gampang memang, dipegang susah. Aduh sayang, dilihat gampang memang, dipegang susah. Bapak Haji Amin S. Ibarat bulan. Mana Bapak Haji Amin S? Ibarat bulan di atas langit. Oleh-oleh di kota raja. Boleh tak boleh memang dibawa saja. Curi-curi, curi-curi, curi hatiku. Cuma selalu curi-curi, curi-curi, curi hatiku. Cuma selalu. Mantep. Pokoknya mah pelan-pelan nyampe ke puncak. Lu makanya ke rumah emak kalau mau belajar ngendang yang bagus. Bawa kebo 2 biji, bawa kambing. Buat besok lebaran haji gua potong. Ujung kain kepala kain. Bang Boy. Kain ada Bang Boy direnda-renda. Sayang adenya. Dulu lain Perwesa TV, sekarang lain Perwesa TV. Aduh sayang, mana Perwesa TV? Kalau dulu lain Perwesa TV, sekarang lain PRW Habibi. Kalau janganlah sampai Satibi, jangan sampai PRW Satibi saya dibeda-beda. Oh cente manis dipatok burung, anak yang nangis PRW Satibi ditinggal warung. PRW Satibi neng, PRW Satibi, ayo dong. Buat PRW Satibi ditunggu. Bang Jampang. Ya biru-biru memang bukannya kain. Pak RW, atuh lagi mana tuh lagi? Buat Pak RW Satibi ya. Jiwa manis memang bukannya kain. Pak RW Habibi. Kembang melati memang jatuh di tanah Bapak Haji Amin S. Sayang adiknya. Buat Perwesa TV terima kasih. Ya sakit rindu memang bukannya main. Aduh sayang. Ya sakit rindu memang bukannya main. Jantunglah hati Pak RW ada di mana? Cikini dikondang dia. Kalau badan saya begini memang apa nih? Lantaran dia. Pak RW Satibi terima kasih. Kurang selembar Pak RW. Yang nyanyinya dua orang atau dua lembar. Iya udah. Lagu apa ya? Istanbul yuk. RW Satibi. Buat tuan rumah Bapak Nali CS. Oke, kita masih berirama Betawi, Betawi asli tempo dulu. Perwesa TV, lu senangnya lagu apa ini kan Lena? Setambul yuk kita bujuk-bujuk Perwesa TV yang punya wilayah ya. Pak RW kurang atuh. Atuh lagi Pak RW ini anak yang nyanyi anak yatim binatu. Ayo ngapa yang di depan ojok-ojok itu? Ojok-ojok. Waktu ku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kena pensil, nggak taunya pensil. Boleh, yang penting jangan jorok. Yuk kita ke Setambul Bujuk. Kita bujuk-bujuk. Laginya itu mah lagu dangdaut, di sini mah kagak ada. Lo ibu-ibu kita nyanyi begitu tangan begini ya. Tor tor tor. Setambul Bujuk, kita bujuk-bujuk. Iya buat Bapak RW Satibi. Dedek belum disawer. Dede Lesti. Ih, lagi diterkam. Aduh sayang, layang-layang putus talinya, layang-layang putus talinya, lagi disayang Perwesa TV ada gantinya. Kalau ujung kain saya ujung kain kepala kain, kain ada di renda-renda, kalau kain lah ada. Aduh sayang di renda-renda. Kalau dulu lain saya, dulu lain, kenapa sekarang lain Perwesa TV? Jangan sampai dibeda-beda. Wede, mantap jasa. Tukang ngomong ke krek krek krek. Waduh. Kayak lenong beneran ya? Iya udah lepas jasa itu. Udah bagus jasa. Kayak lenong beneran ini. Atau emang lenong. Trompetnya nggak ada ini trompetnya. Ya, trompet ada di situ. Tahu nih bukan dibawa. Perwesa TV. Sendal jepit Perwesa TV anu kasep. Kali aja ada. Kalau dirayu mani cepetan keluar. Merek suala. Ayo PRW. Perwesa TV, Perwesa TV. PRW. Jikalau Dewi lihat Perwesa TV matanya sipit. Nah, itu kan datang. Belum sampai gue udah alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah kalau ada tambah lagi. Perwesa TV matanya sipit. Tuh bener kan dak? Merahan. Alhamdulillah. Kenapa kayak bintang film Andila? Hai, tiup suling berbunyi bangsi. Perwesa. TV. Bansing ditiup memang berpatah-patah. Buat Bapak RW TV. Iya tidur miring memang rasa di samping. Tidur miring rasa di samping. Terbayang-bayang di bulu mata. Mandor Dani, ayo Mandor Dani. Dari mana mau kemana? Buat Bapak RW. Mandor Dani neng. Dari sawah Pak Mandor Dani turun ke kali. Pak Mandor Dani. Ya dari mana memang datangnya cinta. Ide lepak tong, lepat tong. Bapak Mandor Dani lenyoy. Bapak RW atas sisane melenyoy. Bapak Mandor Dani. Ayo Pak Mandor Dani jangan malu-malu. Bibir doer ketimpa alu. Pokoknya bobotelan nyair jangan malu-malu. Biar boleh ngojek nggak apa-apa. Penyanyi lemes. Dapat cepean ya lemes. Perwe, duh pengen ditambahin lagi. Pen perempuan mah mulutnya dua. Rindit rincang si rindit rindit rincang. Mata saya melirik memang, hati saya tergoncang. Pak Mandor Dani. Mana Pak Mandor Dani? Ditunggu. Kalau Pak Mandor Dani warung bingung saya. Warung bingung modalnya habis Pak Mandor Dani. Kalau Pak Mandor Dani beli bis mandi Pak Mandor Dani. Mana Pak Mandor Dani? Kalau beli bis mandi, aduh sayang Pak Mandor Dani sepanjang kali. Mana Pak Mandor Dani? Kalau Pak Mandor Dani hati saya bingung, aduh sayang Pak RW. Hati bingung Pak Mandor Dani bagai layangan. Kalau jadi menangis Pak Mandor Dani ada sini ah. Lagi ngerogoh. Ngerogoh duit. Iya. Ayo Pak Mandor Dani kita lagi joget. Dicabak-cabak. Alhamdulillah. Lagi dicabak-cabak. Oh no. Dua. Kasih Pak Mandor. Buat Pak Mandor Dani ketua Pecimarun nomor 1 ya. Iya. Makasih mantu. Mantu. Gugur bunga karena layu sayang. Deh disayang-sayang Mandor Dani. Iya kali tambahin. Terima kasih alhamdulillah wa syukurillah biar berkah berkah ya. Kemantun apa tadi lupa. Jikalau gugurnya cinta, Pak RW lagi Pak RW. Gugurnya cinta karena cemburu. Pak Nurdani, Bapak Amin M. Ya sapu tangan memang jatuh di lumpur. Ya sungguh lupa Pak Haji Ali Bewok, tak bisa lupa Bapak Haji Ali Bewok. Sungguh lupa tak bisa lupa, lupa sebentar Bapak Haji Ali Bewok di waktu tidur. Di atas pisang di bawah jatuh. Bapak Manur Dani, ambil senapan memang tembak buaya. Biar dicincang memang dihukum gantung. Emang Mandor Marjuk kemana ya? Ada. Mandor Marjuk kagak nyamper-nyamperin dari siang. Lagi ditukerin. Sini ngapa duda? Saya janda saya. Saya janda. Saya. Bang Dayat ada, Bang Dayat. Abang Dayat ada, Bang Dayat. Bang Mandor Dani, Bang Dayat ada. Bapak Dayat. Haji Amin S. Bang Ganda Gandul. Ya, Persatuan Peci Marun. Iya, itu Nomor Mandor satu. Dani. Biar dicincang dihukum-hukum gantung. Kalau saya suka memang mau diapain. Galang padilulut aduh saya. Padilulut si Padimaya. Pak Mandor Dani, galau Pak RW Padila cerai. Kalau Padila cerai, aduh sayang tangkai ladanya. Kalau sedang diturut, aduh sayang. Sedang diturut, saya sedang disayang. Buat Mandor Nadi dari Persatuan Peci Marun. Mana lagi? Bapak Haji Ali Bewok. Kalau bercerai muda, kalau bercerai muda, aduh sayang apa rasanya. Iya, tentunya masih dihibur oleh musik Gambang Kromong Putra Kayu Besar. Dan juga kami ucapkan selamat datang kepada para tamu undangan yang sudah memenuhi undangan Babeh Nali beserta istri. Dan juga tentunya kita ucapkan selamat kepada yang dihitankan. Semoga menjadi anak yang soleh dan juga berbakti kepada kedua orang tuanya dan juga kepada nusa dan bangsanya. Ya tentunya ya masih diiringi dengan musik-musik Gambang Kromong Putra Kai Besar. Ya kiranya untuk Bang Dayat yang punya kawasan Kampung Duri dan juga untuk Bang Ganda Gandul, Ketua Umum dari Kombet. Kiranya lagunya lagu apa? Langsung aja diketik. Dan juga kita didukung oleh YouTube Ali Bewok ya, dan juga pada krunya PKLB kalau nggak salah ya. Ya semoga makin sukses, makin jaya. Jangan lupa subscribe YouTube Ali Bewok. Bang. Iya. Apa? Tadi Bang Mandor apa? Mandor Dani. Ya? Mandor Dani. Mandor Dani dari Persatuan Cimarun. Iya. Nomor 1. Bang Mandor Dani. Tadi Mandor Daninya ya. udah ketua nyawer. Dari PC Marun. Semoga iya, Bapak ketuanya udah. Selalu diberikan kesehatan. Iya, tinggal anak buahnya belum, yang lainnya belum. Tuh, katanya tinggal anak buahnya. Iya, bapaknya mah udah tadi ya. Bapaknya udah. Udah habis itu kepok. Alhamdulillah. Dapat sempong mana? Dapat. Iya. 7.000. Nah. Kita ucapkan kok alhamdulillah. Wa syukurillah. Kalau ada wa nikmatillah. Kalau ada tambahin lagi nah, lah. Itu dia, po. Emang biduan masih kurang ajar. Ya, kiranya loncong jasa. Yang punya lagu silakan aja di request lagunya. Masih di irama musik Gambang Kromong. Iya. Tapi orang sini mah Bang, loyar-loyar ya Bang. Wah, ya. Iya, po. Orang sini mah kalau orang kampung saya mah katanya nyawer duit pakai bidon, giliran pulang anak garotin capi. Coba itu. Kalau sini mah enggak, orang sini mah duitnya baik-baik, banyak. Po, baik-baik. Orang sini mah duitnya banyak-banyak, loyar-loyar. Iya, Po. Saya kemarin waktu 20 tahun yang lalu main di sini kebeli beca 2, Bang. Main apaan, Po? Ah, main apaan? Main komedi. Komedi. Ya, silakan saja. Masih kami tunggu. Udah Bang, kita iya. Langsung aja. Oke lah, masih Irama Betawi. Masih Irama Betawi. Oke, kita ke Stambul Langkuan, Bang. Iya, ya, langsung aja. Kita dengarkan Stambul Langkuan. Iya, makasih ya Bang. Bang ini pegangin Bang, terbang. Tentang kita terbang sama ini. Yang punya belakang, ayo ke depan. Yang punya belakang ke depan, yang punya ke depan. Yang ke punya belakang. Depan naik ke atas. Ke belakang. Kalau nggak mau naik, saya yang naikin mau. Cipirada buahnya layu, Kecipirada buahnya layu Paji Ali Bewok. Kalau jambu hijau jatuh di tanah, buat grup PKLB. Bintang Timur bulan kapangan Pak RW. Kalau lumut-lumut si mangga dua. Kalau saya tidur bantalnya tangan Pamandong. Saya tidur bantalnya tangan Pamandong Teddy. Kalau satu selimut bantal berdua. Mana kulon si mana wetan. Kalau potong padi ada kolong jembatan. Mandor Dani. Digoda setan. Masih ada Pak Mandordani, Pak RW. Buat Bapak Aji Ali Bewak yang ada lagi nonton di rumah, buat Ibu Hajinya juga, buat Bang Elan dari PKLB. Bukan saya digoda-goda setan, kalau saya digoda Pak RW. Alhamdulillah Pak RW 2 1 ya udah tenang. Iya. Pak RW Satibi makasih. Iya. Mandor Pitung ada, Mandor Pitung ada. Bukan saya Pak RW Satibi, Pak RW Satibi Mandor Pitung digoda goda-goda setan Mandor Pitung. Ayah Haji Mandor Pitung ada. Itu bebenenya anak-anak. Kalau saya digoda Bapak Haji Mandor Pitung yang kelihatan. Bapak Haji Mandor Pitung sini, yang punya wilayah. Ai padi lulut si padi maya. Bapak Haji Mandor Pitung ada, Pak Mandor Dani. Padilah cerah tangkai ladanya. Terima kasih Pak RW. Sedang diturut memang, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Pak Mandor Dani, Bapak Haji Mandor Pitung, Pak RW. Ai, kue bolu kue regina. Bapak RW, Bapak Pitung. Roti lah roti dalam tetampa. Bapak Haji Pitung. Dia lagunya Tanjung Perak. Ya dari dulu memang sudah dibilang. Buat Bapak Haji Mandor Pitung, dia melagunya Tanjung Perak. Emang? Iya. Kenalin dong. No, rembang dia mau duitnya banyak. Bilangin saya masih gadis. Nih, saya janda. Bapak Mandor Pitung. Haji, udah haji. Oh, udah haji. Makanya pengen kenal, suruh kesini. Kan biasa di sinar terang, iplek, iplek, iplek. Kan saya mau biduan baru. Ya dari dulu sudah dibilang Pak Mandor Pitung, kalau setengah hati si buat apa? Bapak Haji Mandor Pitung, Bapak Mandor Marjung, Mandor Dani. Terang bulan terang di Bandung. Ayah Mandor Marjuk, ayah Mandor Marjuk. Kalau pasang pelita Bapak Mandor Marjuk di pinggir kali. Bapak Mandor Marjuk, Bapak Haji Amin S. Kalau putus benang ayah Mandor Marjuk, gampang disambung ayah Mandor Marjuk. Bapak Mandor Marjuk tuh, duda dia mah duda. Janda. Putus benang gampang disambung. Saya janda. Tuh Mandor duda, duda. Kalau putus cinta ya Mandor Marjuk. Bapak Mandor. Kemana cari? Bapak Mandor Marjuk. Kalau sayur bayam Bapak Haji Amin saya tumisin. Bapak Nali CS sekeluarga. Jimat apa Pak Mandor Marjuk pakai buat Bapak Haji Mandor Pitung. Jimat apa yang Bapak Mandor Marjuk pakai? Kalau siang dan malam memang saya tangisin. No, Bapak Mandor Pitung lagunya Tanjung Perak. Mana orangnya nggak kelihatan. Orang lagi duduk. Orang saya keberatan bulu mata ini. Anti badai. Bapak RW, ayo lagi ah. Pemberitahuan kehilangan kopi beserta isinya. Ai. Tolong bawa ke Pak. Nggak ada yang jualan. Tadi mas saya jualan di belakang ya. Coba bawa itu. Ete Solo kali ya. Para pengejek, pasien batik, tolong minta kopi. Atau tadi mah kita yang jualan babak iya. Kilap. Ya kau sama rokoknya mah. Iya, di belakang kita ada jualan ya. Iya. Ya Pok, ditarik. Ayo Bapak Haji Mandor Pitung. Iya. Kita berjogot lagunya Tanjung Perak. Pak RW Mandor Dani. Asik orangnya pada kemarin selamannya jalannya. Lewat tuh selembar. Mandor Maduda, Mandor. Saya janda. Oh, berapa tahun? Baru 17 tahun. Ini rapet itu. Bapak Haji Amin S, Pak Mandor Marju, Bapak Mandor Dani, Bapak Haji Pitu. Bapak Mandor Dani. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali dah di kota Surabaya. Makasih Pak RW. Belum berapa lama, ayo Pak Mandor saya Dani duduk dengan bintang. Ya. Datang rombongan Pak RW yang baik hati orangnya. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, Pak Mandor Dani. Kita duduk sorak-sorak. Dah. Tanjung Perak, tepi laut, tepi laut. Siapa suka Pak Mandor Pitung? Ambil gitar, kenceng piul. Jangan Haji lupa Pak Mandor Dani. Tanjung Perak, tepi laut. Bapak Haji Mandor Pitung. Ada. Bapak Haji Amin S. Oh, dia no pakai baju putih tuh, pakai peci. Bapak Haji Mandor Pitung. Masih buat Bapak Haji Mandor Pitung. Waktu terang bulan, orangnya. Mari, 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 mari kita joget sambil nyawer. Buat Bapak Haji Mandor Pitung, kita duduk sorak-sorak. Tanjung Perak, Pak Haji Ali. Siapa suka boleh ikut. Ambil gitar, kenceng piul. Jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Tanjung Priuk, bawa. Bapak Haji Mandor Pitung masih ditunggu. Bapak Haji Mandor Pitung. Bapak Haji relasi. Bapak Ali Bewok, itu dialah orangnya. Mari, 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 grup PKLB, kita goyang-goyang di rumahnya masing-masing. Tanjung Perak, Pak Haji Ali, tepi laut. Siapa suka boleh ikut, ambil gitar, keroncong piul, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Masih ae ae. Bapak Haji Mandor Pitu, Bapak Haji Ali, ayo pok kita joget. Pak Mandor Dani, olahraga. Yang nyanyinya mama ini. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan-kawan, hai beserta rombongan. Mari, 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 kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Tanjung Perak, tepi laut, au, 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 au. Siapa suka boleh ikut, ambil gitar, keroncong piul, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Bang MC, aduh, oh, dibawain kopi, makasih. Tuh kan, dibilang Elah. Apa, Pok, berkah. Orang urusannya kagak kopi. Iya. Ya, masih bersama musik irama Gambang Kromong yang dipimpin oleh putra yang dihibur oleh putra Kai Besar dan dipimpin langsung oleh Bang Faisal dan juga bersama dengan Lenong Cahaya Cempaka yang dipimpin langsung oleh Bang Midi Culik. Mungkin sebentar lagi kita menyaksikan cerita jalannya Lenong. Iya. Tanjung Perak. Ayo Pak, Pak. Lah nyautin. Ya kali yang punya depan, yang punya belakang, yang mau diputarkan lagu Gambang Kromongnya, silakan saja. Ya, mumpung masih di season irama musik Gambang Kromong Betawi, yaitu musik-musik klasik tempo dulu. Dan juga tidak lupa saya ucapkan selamat datang kepada tamu undangan yang telah memenuhi undangan Bapak Nalih beserta istri, dan juga kami ucapkan selamat kepada yang dihitankan. Semoga menjadi anak yang soleh dan menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya dan juga berbakti kepada nusa dan bangsanya. Pok, ya. Lagu apa? Biasa ah, ditinggal asmara. Laduh, laju amat dari Tanjung Perak ditinggal asmara. Iya. Kasihan amat anak orang. Abis saya bisanya itu bang. Iya. Iya. Itu gak ngeja saya lama bang. Ngeja? Iya. Iya. Ngeja aja lama begitu. Lagu itu dieja-eja iya. Dulu. Masih dihibur oleh penyanyi kita yaitu Mbak Dewi dengan Poida, masih setia untuk menghibur kita semua. Ya Pak, kita langsung tarik. Lagunya Ditinggal Wamara. Iya, lagunya Ditinggal Wamara. Sedih rasa hatiku ditinggalkan kau jauh. Jangan tinggalin aku. Setelah engkau pergi, hatiku merasa sedih. Barulah aku bercinta, kini tinggal hatiku sedih selalu. Lamalah sudah daku Bapak Jamin S buat Ibu Haji yang kau berikan padaku. Bapak Haji Ali Bewok, Ibu Haji yang selalu saya nanti-nanti. Buat Bapak Nali JE. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Mandor Dani, buat Bapak Haji Mandor Pitung. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta, kini tinggal hatiku sedih selalu. Bapak Haji Mandor Pitung, Bapak Haji Amin S, buat Ibu Haji. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta, kini Bapak Haji Mandor Pitung. Ayo Mandor, awas ya Pak Mandor Dani. Asik. Goyang goyang goyang. Bapak Haji, Pak Mandor, Mandor Pitung. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Terima kasih Pak RT Daya. Ku rasa ditinggalkan asmara, Bapak RT Daya terima barulah kasih. Bercinta, kini tinggal hatiku sedih selalu. Digoyang. Bapak Nali CS sekeluarga. Buat Ibu Muniro. Buat RT Daya. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bapak Nali CS, Ibu Muniro. Ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Ini tinggal hatiku sedih selalu. Kini tinggal hatiku sedih selalu. Udah ini. Udah belum? Kita lagu Mega yuk. Oke, buat Pak RT Dayat, makasih atas bunga surganya. Orang mah 2 lembar megangnya. Orang dedeknya 2 selembar. Ayo kita ke Mega Mendung. Sambil nunggu lagi pada make cambang. Lagi pakai cambang. Cambang apa? Ini yang begini, yang dicoret-coret mukanya. Cambang. Cambang itu namanya. Kalau saya mah sifat. Iya sifat mah kita masih dia mah iya. Sini. Oh, sini. Itu namanya cambang. Yang hitam-hitam digosokin. Iya. Waduh tukang gambangnya dari buak ya. Ini lagi babadok ah. Makan bakso ngajak-ngajak oma. Yuk kita ke Mega Mendung. Bagaimana ku tidak lidi lidi patah di dalam dula. Kalau bagaimana Pak RT Dayat, saya nggak mau sedih. Kalau sedih sekali, saya si punya badan. Kalau bagaimana Pak RT Dayat Mandor Dani, bagaimana ya Mandor Marju, saya gak mau sedih. Kalau saya cari makan saya jual suara. Tarik korinting. Bunga mawar dari kayangan, bunga lampeng jatuh di tanah. Belajar kenal di dalangan, Baba ada yang punya. Riam-riam bangkayulu, jamu hijau jatuh di tanah. Diam-diam kabarin dulu, kalau jodoh. Layang-layang, layang-layang, terbang melayang. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kursi, di gambar wayang. Siapa bilang, siapa bilang tidak disayang. Pak Mandor, siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam jadi pikiran. Ya dari mana, dari mana datangnya lintang? Ya dari sawah, dari sawah turun kembali. Ya dari mana, dari mana datangnya cinta? Dari mata Buat Pak RT Dayat yang punya wilayah, buat Mandor Dani. turun ke hati. Kalau bagaimana, bagaimana saya nggak mau sedih. Kalau sedang cinta, sedang cinta, saya ditinggal lari. Oh iya dah, Tambul jalan udah langsung lenong, tambul jalan. Abang pegang cerita kan. Buat Pak RT Dayak, mana Pak RT? Pak Mandor, Mandor Pitung masih ada Mandor Pitung.